fiesta hoy, gente. Ahí estuvimos, gente. Estamos cargando la tigresa, nafta. Escucho ruido acá en el amortiguador. Llevamos la misma cantidad de peso casi que en la moto, gente. No sé lo que es este ruido. Mira. Vamos a ver qué onda, cómo se porta la tigresa y cómo se porta la Pachamama y cómo me porto yo. Admito, reconozco que estoy un poquito nerviosa. ¿Vos también? Estoy nerviosa, gente. Estoy nerviosa porque, nada, es nuestro primer viaje oficial. Estoy bien, les mando un besito. Chao, chao. Saluda, Pachi.